Hello, and thank you for taking the time to listen to this message from God's Word, the Bible. Moni nonse ndipo zikomo kwambiri chifukwa chakutenga nthawi yanu kuti mukamvetseretu mawu a Mulungu mu Bible. I want to read one verse from the Bible with you. It's found in Hebrews chapter 2 and verse number 9. Ine ndikufuna ndiwerenge ndi inu vesi limodzi mu Bible ndipo likuchokera ku buku la Hebrew chapter 2 ndime yake ya 9. It says, "But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste death for every man." Ndipo pa ndime ya 9 akunena chonchi, koma timpenya iye amene adanchepsa pang'ono ndi angelo, ndiye Yesu, chifukwa cha zowawa za imfa, wovala korona wa ulemerero ndi ulemu, kuti ndi chisomo cha Mulungu alawe imfa m'malo mwa munthu aliyense. As we read this verse, the writer of these words is wanting us to get our eyes heavenward. Pamenetu ife tikuwerenga vesi limeneli, olemba vesi limeneli akufuna ife titenge maso athu ndi kuwaponya kumwamba. He wants us to take our eyes off of ourselves and off of the things around us and put them on someone else. Akufuna ife titenge maso athu kuachotsa pa ife tokha komanso kuchotsa pa zinthu zonse zimene zatizungulira ndi kuwaponyera kuti tione kumwamba. He wants us to focus our attention on a man. Akufunatu ifetu chidwi chathu tichiyiketu pa munthu. This man must be of great importance if we need to set our attention on him. Ndiye kuti munthu amene yutu akuyenera kukhala munthu wofunikira kwambiri ngati ife tingatenge chidwi chathu ndi maso athu nkuyika pa ameneyo. And so for a few minutes I want to speak to you about who is Jesus and why is he so important. Ndetu mu mphindi zochepa ndikufuna ndilankhule ndi inu kuti kodi Yesu Khristu ndi ndani nanga ndi chifukwa chani iye ali ofunikira kwambiri. Most likely all, if not most of you, know or know of Jesus. Koma ndikudziwa kuti ambiri a inu ngati kapena sinonse a inu amene mukumvetsera pano mumadziwa za Yesu kapena mumadziwa Yesu. But who is this man? Koma munthu ameneyu ndi ndani? What makes him so important? Chimene chimamuchititsa iyeyu kuti akhale wofunikira ndi chiyani? The Bible teaches us that Jesus is the eternal Son of God. Bible limatiphunzitsa ife kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu wamoyo ku nthawi zonse. He has no beginning and he has no end. Iyetu alibetu chiyambi komanso alibe mathero. He never changes. Iyetu samasintha. The Bible teaches us that Jesus is sinless. Ndipo Bible limatiphunzitsa ife kuti Yesu Khristu ndi wopanda uchimo. He didn't sin because he couldn't sin. Iyetu sanachimwe chifukwa zinali zosatheka kuti iyeyo achimwe. And the Bible teaches us that he is the Savior of the world. Nde Bible limatiphunzitsatu ife kuti iyeyotu ndi mpulumutsi wa dziko lapansi. In fact, that's what the name Jesus means. It means a Savior. Ndetu limene litu ndi tanthauzo la dzina loti Yesu chifukwa tanthauzo limene limatanthauza kuti mpulumutsi. And so this man that the Bible wants us to get our eyes and our focus on is so important. Ndetu munthu amene yutu amene Bible likutiuza ife kuti maso athu ndi chidwi chathu chonse tikayike pa iye ndi munthu ofunikira kwambiri. Not only because he is the Son of God. Osakhala atu chifukwa choneka kuti iye ndi mwana wa Mulungu. But the verse from the Bible that we just read together told us of something the Lord Jesus did. Komatu pa vesi limene tawerengatu Bible latifotokozera chinthu china chake chimene Yesu Khristu anachita ambuye wathu. The Bible tells us that Jesus Christ, he came down to earth from heaven. Bible likutiuza kuti Yesu Khristu anatsika kuchokera kumwamba kubwera pa dziko lapansi. And he came with this purpose. Ndiye iyetu anabweratu ndi cholinga ichi. That he was going to suffer death. Kuti iyetu akazunziketu ndi imfa. You might ask yourself why.
what did he do that he would ever suffer death? Nde inutu mukhoza kudzifunsatu kuti nchifukwa chani iye anachita chani kuti akazunzike chifukwa cha imfa. The answer is he didn't suffer death for anything that he did himself. Yankho ndoti iyetu sanazunziketu ndi imfatu chifukwa cha chinthu china chiti cholakwika chimene anachichita. He suffered not for his own sin, the Bible teaches us, but he suffered for your sin and for my sin. Iyetu sanazunzike chifukwa cha machimo ake, Bible limatiuza ife, koma anazunzika chifukwa cha machimo anu, komanso chifukwa cha machimo anga. Jesus Christ in his love came down from heaven to the world that he might go to the cross. Yesu Kristu mu chikondi chake tu iyetu anachoka kumwamba kubwera ku dziko lapansi kuti apitetu pa mtanda. And on the cross he was punished for your sin and for mine. Ndetu ali pa mtanda iye analangidwa chifukwa cha machimo anu komanso chifukwa cha machimo anga. He was punished so that you and I wouldn't have to feel the eternal punishment of our sin. Iyetu analangidwa kuti inuyo ndi inetu tisakalangidwetu komanso tisakamvetu chilango chimene nchamuyaya chifukwa cha machimo athu. And part of that punishment included dying. Ndetu gawo limodzi tu la chilango chimene chitu lili kuphatikizatu kumwalira kapena kufa. The man who is the savior of the world died so that when you and I die, we are not eternally separated from God. Munthutu amenetu ndi mpulumutsi wa dziko lapansi anafa. Ndicho linga choti inuyo ndi ine tikamwalira kapena tikafa tisadzakavutiketu kwa muyaya chifukwa cha chilango pa chilango chimene chifukwa cha machimo athu. Sin will separate you and I from God forever. Uchimotu udzakusiyanitsanitu inu ndi inetu kuchokera kwa Mulungu kwa muyaya. But the Lord Jesus paid the price for your sin and for mine. Koma Ambuye Yesu Kristu analipira mtengo wa machimo anu komanso mtengo wa machimo anga. So that God can forgive our sin. Kuti Mulungutu akhoza kutikhululukiratu machimo athu kwa ulere. So that God can wipe us clear. Kuti Mulungutu tsopano akhoza kuti tikhale oyera. The Bible says that the Savior tasted death for every man. Ndipo Bible likunena kuti mpulumutsitu analawa imfatu ya mmalo mawina aliyense. He knows the awfulness of it. Iyetu amadziwatu kunyansa kapena kuopsa kwa imfa imeneyi. And he knows the bitterness of death. Ndipo amadziwatu kuwawa kapena kupweteka kwa imfa imeneyi. But because he loved you and because he loved me so much, koma chifukwa anakukondani inu komanso chifukwa anandikonda ine kwambiri, he was willing to suffer and die on the cross for your sin and for mine. Iyetu anavomerezatu kuti akazunzike ndi kukafatu pa mtanda chifukwa cha machimo anu komanso chifukwa cha machimo anga. So that you and I could be rescued from the sin that is going to take us down away from God. Kuti inutu mukamasulidwe kapena kupulumutsidwa kuchokera ku uchimotu umenetu umayeneratu kukatitenga ife kuti tisakakhaleso pa chifupi ndi Mulungu kwa muyaya. So now why is this important to you and to me? Ndiye chifukwa chani zimene zili zofunikira kwa inu komanso kwa ine? Because now it's up to you to receive the Savior. Chifukwa panopa tsopano zili kwa inu kumulandira mpulumutsi. If you take the Lord Jesus Christ as your Savior today, ngatitu inu mumtenga Ambuye Yesu Kristu kukhala mpulumutsi wanu mu tsiku la lero, your sins are forever forgiven. Machimo anu akhululukidwa ndipo kwa muyaya. And you have a hope for all of eternity. Ndipo mukhala ndi chiyembekezo chenicheni cha muyaya wonse. To be where Christ is in heaven. Kukakhalatu kumenetu Kristu ali kumwamba. Because this verse tells us that he's crowned with glory and honor. Chifukwa vesi limene litu limatiuza ife kuna kwa kuti iyetu anavekedwatu ndi ulemerero komanso tu ndi ulemu. That teaches us that he's risen again from the dead. Ndetu izitu zikutiphunzitsatu ife kuna kuti iyetu anadzuka kachiwiri kuchokera kwa anthu akufa. And he sits in his triumph in heaven. Ndetu amakhalatu pamalo ake achigonjetso kumwamba. He can be your Savior today. Akhonzatu kukhala mpulumutsi wanu mu tsiku la lero. Get your eyes on Jesus. Inutu ikani maso anutu pa Yesu Kristu. Look and see what he did for you in his love. Inutu yang'anani ndi kuonatu chimene iye anakuchitiranitu mu chikondi chake. And put your trust in him as Savior and have your sins forgiven.
ndipo tunkhulupirireni iyetu kukuti akhale mpulumutsi wanu ndipo mukhale machimo anu akukhululukidwa. May the Lord bless his word to you. Thank you for listening. Ambuye adalitse mawu ake ku mtima wanu ndipo Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri.